vakalomalagi vei kemuni yadudua na lewe ni vuvale ni veisemati tiko mai ena gauna vinaka oqo. Na duidui ni vanua eda dui veisemati tu mai kina. Au gadreva meu kidavaki iko na wekaqu. Vinaka vakalevu na nomu digitaka, vinaka vakalevu na nomu ciqoma na veisureti mo mai tiki ni porokaramu ni veiwasei ena bogi vinaka nikua. Au gadreva meu kidavaki iko. Kevaka iko sema tu mai qori mai vanua tani mai valagi na wekaqu, lewe ni vuvale, au gadreva meu kidavaki iko. Vinaka vakalevu na nomu veisemati mai ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni na wekaqu ni sema tu mai qori mai na yasayasa vaka-Ra, ka vaka tale ga kina na noda koro vakaviti, ena loma ni vanua, ena bati ni baravi. Vei kemuni na wekaqu ni tiko ena Tadrua kei Nausori me yaco e Sigatoka, au gadreva meu kidavaki iko. Vinaka vakalevu na nomu digitaka me keda mai veisemati ena vatavata vinaka. Au gadreva tale ga meu kidavaka na qasenivuli ena veituberi tiko vei keda mai na vosa ni Kalou ena bogi vinaka nikua. Master Navi, au gadreva meu kidavaki iko ena bogi vinaka nikua. Au vakabauta ni na veiliutaki na Yalo Tabu ni Kalou ena itukutuku sa vakarautaki tiko mo ni na veiwasei tiko kina ki vei keimami ena dua na ulutaga vou. Ena dua na ulutaga vou na mai veisemati tiko kina ena bogi vinaka nikua. Kau sa nuitaka me na veivakalougatataki tu na Kalou kei na nomu bula, ka vaka tale ga kina kei na nomu matavuvale. Au gadreva meu kidavaki ira tale ga na lewe i lomalagi, kau vakabauta ni ra maliwai keda tiko ena gauna vinaka. Era veisemati tu mai vata kei keda ena mona livaliva. Au vakabauta tiko ni ra maliwai keda tiko. Sega ni lekaleka na liga ni Kalou me dau vueti keda, me dau tuberi keda ena gaunisala dodonu me keda dau muria. So vei keda eda dabe tiko oqo, rarawa beka tiko, sotava tiko na dredre, au vakabauta ni na veisotavi ena bogi vinaka nikua na Kalou levu mai lomalagi. Kidavaki ira lewe i lomalagi era maliwai keda tiko. Ena nomuni dui dabedabe ga, au na sureti keda ke rawa ni lolou wale ga na uluda me dua mada na noda masu. Meda masu mada. Neimami Kalou dau loloma, keimami tacake tale yani vei kemuni ena aua vinaka oqo, me vakalesui tu ga vei kemuni na cecere, na lagilagi kei na dokai, me nomuni tiko ga. Vinaka saka vakalevu Tamaqu na nomuni veivakauti mai. Vinaka saka vakalevu Tamaqu na nomuni sa dau rogoca na neimami qaqa ni masu. Ni vosa saka vei keimami ena bogi vinaka nikua. Ni tiko vata kei koya na nomuni tamata, na vanua e sema tu mai kina mai Rewa, na koronivuli vinaka mai Rewa. Kerea Tamaqu na nomuni veivakadeitaki ki na nona bula. Na misini ena vakayagataki tiko, na network. Kerea Tamaqu na Yalomuni na Yalo Tabu me na veisemati keda tiko ena duidui vanua keimami dui sema tiko mai kina. Au masulaka na lotu ena vanua vinaka oqo ko Viti, na vei platform era na kabukaburaki tiko, na wasea tiko kina na kemuni itukutuku. Kerea Tamaqu na veiyalo yadudua ena dabe, na vakarogoci kemuni, me na lutu na nomuni vosa ki na kena qele dina. Na Yalomuni na Yalo Tabu Turaga, me vakadeitaki keimami tiko na neimami vakabauti kemuni ena bogi vinaka nikua kei na veigauna kece sara ga sa vo, Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Vinaka, na gauna vinaka oqo da sa na sema sara ena bucabuca Rewa vei Master Navi. Master Navi, bula vinaka. Ia, ni sa bula vinaka tale na wekaqu. Bula vinaka. Au kila ni Bula vinaka. Ni vosota kevaka sa na, ni na rai vaqo sa bai yau tale, ni na vinakata dua na domo vou, e? Bula re, bula re, masa. E sa bula mai Bobo, bula mai Nadi, Nadi beka se Sigatoka, Sister Yadi. Sigatoka, Sigatoka, masa. Sigatoka, okay, na wale. Bula vinaka. Kai, isa, bula vinaka local call. Na wale, na sema tu mai, vinaka wale. Okay, ia na noda veitalanoa nikua. Da na dolava dua na ulutaga vou. Ia, au sega ni vinakata meu kauti keda vakayawa. Eda na tiko voleka ga ena vanua ena tomana tiko kina o na italatala Lepani ni mataka, e? Au nuitaka ni sa na matata tiko ya. Keirau sa na mai veivuke tiko. Keirau sa na yadua tiko na bogi. Sa na qai nona tale mai na siga Moniti, Vukelulu, vata kei na Vakaraubuka o koya. Io, keirau a veitalanoa kevaka e rawa ni taura kece o koya. Ia na leqa e tiko baleta ni keirau oqo, keirau sega ni sema tiko ga e ke, e levu tale na vatavata keirau sema tiko kina. E rua ga na vatavata keirau cakacaka vata tiko kina. Koya oqo vata kei na dua tale tou dau sema tiko kina na vosota, e? Mai rogoca na vosa ni Kalou. Kei vosota ya, vaka me rau dua na ka tale rau via vakilakila vakaleki rau noqu IT. Okay. Na ulutaga tou na tara tiko kedatou oqo. Au vakayacana tiko ga me yacana na tolu na yali e dua e vakasaqaqara, e? Tolu na yali, dua e vakasaqaqara. Nikua tou na sega wale ga ni tou na raica na lesoni e rawa ni tou vulica. Ena rawa tale ga vei kemuni na wekaqu mo ni raica na gaunisala eso o ni rawa ni vulica kina na iVola Tabu mo ni kila na cava e tovolea na Kalou me tukuna vei keda. Ke o ni taka ni sa na via matata ya, e? Okay. Nikua tou na tara kina e dua na italanoa ya, ni mataka au kila ni na taura tiko Talatala Lepani. Ni vakadewataka na itukutuku, o koya sa na mai taura tiko na vuli ni Vakatakila. Ena dua na approach vakarau ni kena vulici, ena Keitou sa sega ni rogo. Na vale meli, saga tale tu mai o Masta Novi. Vinaka vakalevu na vosota, vinaka vakalevu na wawa tiko. E so na Rawa lomalagi na vosota, Master. Vinaka vakalevu, brother, vinaka vakalevu. Okay. Au sega ni kila tou veitalatala i vei. Okay. Au sega ni kila tou veitalatala i vei. Dou rogoci au tiko, e? Master. Dua na yali, dua na vakasaqara. Okay, vinaka. Okay, na veitalanoa tou sa na cakava, kevaka au a cavuka dua na vanua tou sega ni veikilaitaka, e? Na tolu na yali, e dua ga e vaqaqara tiko. Okay, na ka au sa kaya oti tiko mai. Ni sega wale ga ni tou na vulica na italanoa oqo, eda na vulica tale tiko ga kina na gaunisala o ni rawa ni dau vulica kina vakataki kemuni na nomuni iVolatabu, mo ni kila na cava e veitalanoataki tiko. Talanoa tou tara tiko oqo, tou na rawa ni sema tale tiko ki na veivuli eda cakava tiko mai ena vica na macawa sa oti. Sa na vanua eda na raica tiko kina ni ra na veisemati tiko kina na ivola. Vanua tale ga ya ena sema tiko kina na vuli ena vakayacora tiko na italatala Lepani, tekivu na bogi ni mataka, na Vukelulu, kei na bogi ni Vakaraubuka, e? Keirau na veisoli tiko baleta na ogaoga tiko vei keirau ni keirau sega wale ga ni vakaitavi tiko na vatavata oqo. Tiko tale so na vatavata keirau caka vuli tiko kina. Vata kei na dua na vatavata, rua na vatavata keirau caka vuli ruarua tiko kina. Koya oqo, vata kei na dua tale e cici tiko na mataka lailai. Keirau veivuke tiko na veimataka lailai, rauta na 5 na kaloko, e? Na mataka lailai. E ya na vuna keirau sa mani lomavata tiko kina na gauna oqo, koya e vakaitavi sara tiko ga ena dua tale ga na vatavata, ena gauna sara ga au vosa tiko kina oqo. Okay, keirau na qai veisau tiko na bogi ni mataka. Okay, na nodatou veitalanoa, tou na raica dua na italanoa makawa. Au kila ni levu kemuni sa na raica tiko na iyaloyalo, sa na tekivu kila na cava e veivosakitaki. Okay, noda bula vakalotu, bula vakaitikotiko se bula vakakoro. E dua na ka e dau kilai levu, ni levu na gauna. Na cava na yacana oqo, Meli, cava yacana mai Buavu? O na matavulo. Okay, na matavulo, e? A mask beka mai Navoci. Okay, matavulo da vakila e dua na ka kabi ena matadra na gone me rawa ni boroya na iyaloyalo ni dua tale na ka. Okay, se o keda ka sega ni ka dina. Me tabonaka na veika dina ka tiko e loma. Vinaka, na veitalanoa nikua eda na raica kina ni a kena daramaki na matavulo, ka na kena tovolei me sereki se me kaliraki na matavulo me rawa ni matata na cava dina e veitalanoataki tiko. Noda veitalanoa, eda na veitalanoa tiko ena Luke 15. Luke 15, eda na veivosaki tiko kina ena bogi nikua, bogi ni Tusiti, kei na bogi ni Lotulevu. Tou na qai tosoya tiko yani vakamalua, e? Tou na serelaka na italanoa oqo, ka sega ni talanoataki ga vakadua, me vaka da dau rogoca tiko ni dau vunautaki vakalevu. Kevaka o ni sa kila tiko na italanoa, vinaka vakalevu, kevaka e sega, rawa ni da veibolei me rawa ni da tovolea me da lai wilika tale vavinaka na Luke 15. Dua mada na noda masu. Neimami Kalou, keimami sa dolava na nomuni vosa. Keimami kerea na nomuni Yalo Tabu me na liutaki keimami. Ni tabaka ka vunitaka na waqa qele oqo na Kalou. Me vosa vei ira na luvemuni me rogo na domomuni. Keimami masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Okay. Emeni. Dola ga na Luke 15. E? Sa dau matau na gauna ga sa dolava tiko qori na iVola Tabu. Okay. Keda ni tukuni ga Luke 15, sa via veitau sara ga o keda i vei? Cava sa kilai levu tiko na Luke 15? Talanoa ni cava? Gone cidroi. Okay, talanoa ni gone cidroi. Okay, na ka tou na cakava nikua, biuta tu mada na gone cidroi. Tara na ivola. Okay, gauna oqo tou mai biuta toka na italanoa ni gone cidroi. Tou suka mai cake ena dola ni wase ni vola me tou mai raica na cava dina e yaco tiko, na cava na vu ni kena talanoataki na italanoa ni gone cidroi kei na rua tale na italanoa rau liu yani. Ni o na raica rawa ya, sa na qai rawa ni o raica na cava dina na inaki ni kena talanoataki. Na inaki ni kena talanoataki na imatai, karua kei na ikatolu ni talanoa ena Luke 15. Okay. Sa na vaqo na tou wili vola. Qo na itukutuku taumada ko tiko i dakuna, e? Sa qai toro voleka mai vei koya ko ira kece ga na kumuna na ivakacavacava. Tamata vakacava era dau kumuna ivakacavacava vei ira na Jiu? Valavala ca. Matavalavala ca, qo ra tamata cava tale? Sevaki. Tamata sevaki. Tamata sevaki. Na cava ra sevaki kina o ira ilala qo? Dau vakalevutaka tu na nodra tax na tamata. Okay, vakalevutaka. Vakalevutaka. Io, sa qai kena ikuri, ni o ira. Io, ra cakacaka tiko vata kei ira na kai Roma. E? Cakacaka tiko vei ira. E sega wale ga ni ra sa sevaki tiko ni ra cakacaka vata ira kai Roma. Ke ra bau cakacaka tu mada vata ira kai Roma, rauta. Ia qo sega. Qai nodra cakacaka tale, ke sa tukuni tara mai e va, o koya na rawa ni tara mai e walu. Va solia vei iratou na kai Roma, va tawana koya nona taga. E? A karua ga ratou bula tiko, ratou dau bula mai taladrau, kemudou lai vakasasabulu makawa veikau. Lako mai vaqo sa yali mai so na seni lewe, so na sarisari. Era qai dau tau tu ga na ibole mai taladrau, e? Isa, tavu so, qariri so, e? Okay. Qo, sa solia so, so tawana, e, sa na lawaki bulabula. Ko qo sa ra qai dau sevaki tiko kina. Ra qai dau kaya tiko ira. Kevaka me ra lako kece na tamata ivalavala ca i lomalagi. Okay, kevaka era na vakabau me ra lako na tamata ivalavala ca i lomalagi. Na iotioti ni tamata taudua. Me ra lako. Tukuna tiko ira. Ena qai lako sara ga, qai otioti sara ni tamata ko dau kumuni vakacavacava. Kena ibalebale, na nodra sevaka. E ni vakasisilataki ira ikumukumu tamata. Sega wale ga ni o koya. E tukuna vaqo, kei ira na tamata cava, ivalavala ca, me rogoci koya. Rau sa toso mai rau oqo. Me rau mai vakarorogo vua. A dua na tamani leqa levu. Se va sara toka ga ya. Sa vosa kudrukudru ko ira na Farisi kei ira na vunivola. Qo ira na loya, qo ira na daunilawa. Qo ira ko ra vakarorogo kina na tamata. Me ra dusia o ira na veika e veiganiti ka dodonu e savasava me qaravi kina na Kalou. Baleta ni o ira ga ra kila tiko na ivola. Na sigi vakataki kedatou nikua me tiko na nodatou iVola Tabu, e tou lai volivoli mai, wiliwili o ratou talatala, wiliwili o kedatou. Okay. Ko e via vakamacala mai sena ya, vakamacala vavinaka, baleta o kedatou sa na rogo tale toka ga na nodatou iVola Tabu. Na gauna ya se o ratou ga qo na daunivola tabu. Na iVola Tabu tiko ga mai vei iratou. Ko ra vivigi tu, o ratou na vunivola qo, baleta qo ira qeqe ni kopitaki ni lawa, e? Ai, sa ni vosoti au. Okay, na ka ra sa qai mai tukuna o ira qo. Sa vosa kudrukudru ko ira na Farisi kei ira na vunivola ka kaya, ko koya oqo. O cei o koya oqo ya? Jisu. O Jisu. Cava nona leqa, cava nona cala? Veimaliwai vata kei ira. Okay. E veilasamaki vata kei ira na tamata ca ka cava? Ka kana vata kei ira. Okay, ya na poidi ni nodra veibeitaki. E? Na allegation beka ke o vinakata. Ratou vakacalai koya ni o koya e sigi dodonu, kevaka o koya lako mai lomalagi, ke o koya, o koya ko e claim taka tiko o koya ni o koya. E, ni talai mai vei tamana. Ia e sigi dodonu vua me kana vata kei ira na tamata cava? Valavala ca. Ivalavala ca. Okay. Veilasamaki vata kei ira. E ya, mai na nodratou ivakadewa ni vola ni lawa o ratou. Okay. Baleta ni sa vaya na nodratou ivakamacala. E caka iko sa na vulica tale tiko ga qo na study taka vakacava nomu iVola Tabu. Baleta ni sa vaya na nodratou ivakamacala. E ya na vuna sa na qai vakarau vosa kina o Jisu. O na raica sa na tolu tu na ikumukumu tu qori. Dua na ito, toka kina o Jisu. Dua na yasana, rau sa toka kina o daukumuni vakacavacava vata kei iratou na ivalavala ca. Ena dua na tutuna, tabe toka mai kina o Farisi vata kei ira na vunivola. O Jisu i loma. Ratou tukuna toka o naba tolu, ni cala o naba dua, ni kana veilasamaki vata kei iratou o naba rua. Ni va sara toka ga na veitalanoa. Sa vakarau me cakava o Jisu e dua na ka. Ke raica qori na cala, na cala ni ka e cakava o Jisu, qori mai vei ira vunivola kei na Farisi. O Jisu sa qai vakarau vosa qo o koya, me tukuna o koya na cava na vu ni nona cakava na ka e cakava o koya na siga. E sega ni tu o koya me via taqomaka o koya na nona cava. E? Me sabai iratou, sega. Koya e vakamacalataka ga vei iratou na vu ni nona cakava na ka e cakava. Sega ni veiletitaki tale ke dina se sega, baleta sa laurai sara tu ga. A kana toka vata kei ira, veilasamaki, talanoa toka vata kei ira. Ka wale ga via tukuna o koya, na cava na vu ni nona mai kana vata kei ira, na cava na vu ni nona veilasamaki toka vata kei iratou na ikumukumu ko ratou sevaki tiko qo vei ira na ilawalawa qo. Ena vuku ni vakasama ya, sa na dola gusu kina o Jisu me sa na talanoataka na imatai ni talanoa ko keda na rogoca na vosa vakatautauvata ya. Ena part 1 qo, tou na toro toka kina na italanoa ni sipi ko e vakawelei. Au kila ni keda na kaya tiko sipi yali. Donu. Ia au mai kaya tiko na vakasama qo me rawa ni tou vakamuria. O sipi qo e vakawelei o koya. Wele vaka na cava? Okay, qo na ka tou na vakaraica. Okay, na italanoa qori, talanoataka tiko o koya mai na wase 3, wase 15, tikina e 3 ki na tikina e 7. E vica na sipi? 100. 100. Minus 1, yali e dua, vo e vica? 99. 99. 99. Okay, ke tauri na pasede ni koya e yali ena gauna era mai wili kina na sipi, e vica na pasede ya? Dua. 1 na pasede. 1. Pasede levu se pasede li lailai? Lailai. Lailai. Lailai ca sara ga. Somidi. Pasede ca sara ga. Okay, sa somidi. E tamani vo levu e tu ya, e vica? 99. E 99 e vo tu. A raica, ke o kedatou ya. Laiva. Dina me la. Biu. Biu. Biu yani, sa ra levu tu qo. Okay. O na vakaraica na nomu italanoa, na sipi a yali i vei? Tuba. Koya e yali i tuba. O koya e rawa ni tu ga, e yali, vakasamataka nomu social imagination. Biuta sara ga na vakasama ni yaco i tuba. O na liu tiko ga o vakatawa, vakatawa liu tiko, liutaki ira toka na sipi. Ke mai yali e dua, da vakasamataka na ka rawa ni yaco, so na gauna lako vata kei iratou na luvemu. O sa rawa ni o lako e liu, qai kida mai sa yali e dua. A cava e mai yali tu kina o koya? Baleta ni ratou bale toka ga e veikau, ra kana i ke, ra kana i ke na sipi, tasira e ulunivanua ya. A rawa ni mai wele toka ga o koya na ka bula ko a voliti koya toka. Sa sega ni kidava o koya ni sa toso na ilakolako. Ko na ka sara ga e qarava toka o koya, e vakawelei o koya na natural tendencies, na ka bula ko a voliti koya. A donu ya. Wele tu o koya, qai kidacala o koya ra sa tasira kena vo. Okay, sa talanoa tiko o Jisu qo. 100, yali e dua. Vo e 99. 1 ga na pasede yali, 99 na pasede tiko. Ia o koya yali qo, tukuna o Jisu, e yali tiko na sipi. Kena ibalebale, e yali tiko o koya i tuba, i veikau ya. E rawa ni dua na ka vakawelei koya tiko ga, wele sara tu ga kena vakasama, e? Rai tadra vakasigalevu sara tu ga o koya, sega ni kila o koya ni ra sa tasiri na vo ni sipi vata kei vakatawa. Okay, au taro tale yani. O cei vakarorogo tu? O ira na tamata ivalavala ca. Farisi. Naba 2 kei naba 3. Alright, ko vakadua ni yali vei iko ya. Ni o study-taka nomu iVola Tabu, ko vakadua ni yali tiko vei iko na vanua ko tekivu kina. E talanoa tiko qo o koya, e duri tu i sana qo, o ratou koya e kana vata kei iratou, veilasamaki toka, duri tu i sana qo o ratou na daunilawa, ko ratou mai vakalewa ka mai tukuna o ratou ni cala na ka e cakava o koya. Na italanoa oqo me talanoataka kina o koya na ivakamacala se cava na vu ni nona mai cakava na ka e mai cakava oqo. E sa matata, tou sa rawa ni toso. A vakarorogo tu o ratou. O ratou ke ratou vakarorogo tu na gauna ya, sa tukuni vaqo, na sipi yali tuba. Na cava ratou rawa ni tukuna o ratou? O keitou vata kei iratou na daukumuni vakacavacava oqo. O cei sipi yali ya? Ratou na Farisi. Sega, ka na cava sa ratou na kaya toka na Farisi? O ratou na daukumuni vakacavacava. Ratou na Farisi, vunivola, keitou tiko qo loma ni bai. Keitou tiko qo loma ni bai. Ke dua yali qori, yali ga o ratou qo. O ratou yali tuba. Keitou gone loma ni bai keitou. Okay. Nanuma vinaka, na gauna iko study-taka kina italanoa, o ratou vunivola kei Farisi era daunilawa. Ni tukuna tiko qo na lawa, o ratou qo o ratou viviraka na Tora. Era kila tale tu ga na veivola tale eso ka ra volai. Okay? Ko ra tiko kina eso na ivola vaka na Talmud, e? Na collection nodra ivola taucoko na Talmud. Tiko na Syriac, Tiko na Babylonian Talmud, ra lai volai na nodra sa lai tu vagalala tu mai. Ko ira na veivola qo, tiko kina so tale na ivola vaka na Midrash, e? Midrash Rabbah, tiko kina nodra vakamacala o ira na Mishnah. O ira qo ra tawa tu na veimataqali ivola qo. E tou na sega ni veitalanoataka nikua era na ivola ya. Laki ratou sema tiko beka mai so na italatala nikua. Io, era na rawa ni kila tiko na ivola au veitalanoataka tiko. Okay, baleta ni ratou kila vakavinaka tu ratou na gauna ga tukuna kina vaqo o koya, e dua na tamata, e 100 nona sipi, yali e dua. O ratou kila vinaka sara tu ga, oqo na italanoa ni vakatawa ni sipi. Clear na nodratou vakasama, ratou same time, tune ga vaqo ratou loma ni vola, na vola ni lawa. Okay. Baleta ni ratou dau ni lawa. Ni qai tukuni ga, dua na sipi e yali. E vaqara o vakatawa. Matai ni ka e click na nodratou vakasama o ratou. Na ivakamacala ni Midrash Rabbah, o, vosota sa vica vata na spelling ni ka tu qori. Midrash Rabbah on Exodus, e? Vosota, biuta tani na A tiko vua na yasa ni D ya. On Exodus chapter 3 verse 1. Mai na Midrash, na nodra ivakamacala o ira, ena veitalanoa era veipasitaka tiko mai. Na ka vaqo ira. O Mosese na nona vakatawa sipi tiko mai na ulunivanua mai Orepi. Qai yali e dua na sipi. Qo na nodra vakamacala o ira. Qai yali na sipi. Ko na sipi qo qai vaqara o Mosese. Nona vaqara mai o koya na sipi, qai mai donuya o koya na vunikau koya a waqa tu ya. A qai vosa kina vua na Kalou. A raica na nodra vakamacala. Vakamacala qo, tou na sema ni tou toso yani, e dua tiko na vuna. Tou na qai raica. E build up tiko kina na nodra veitalanoa o ira. Ke nanuma tiko qo ira na dau ni cava? Dau ni lawa. Qo ratou qo ratou viviraka na Tora. Na ivunau. Ratou qo ratou viviraka na Tora. All right. Na dua na ivola ni Tora qo na Exodus. Ko se lako yani. Okay, raica kena veiviriitaki qo. Io, raica na Same 95, au kerei Esaroma mada mai Nadi, mai Navoci. Local call, kerekere mo ni wilika mada mai qo. Au sega ni kila, yacova na matadaru se sega? Sega, talei. Okay. Io, o kerekere. Mai. Ni sa noda Kalou ko koya. Ni sa noda Kalou ko koya, ko i keda na tamata ni nona vanua, kei na sipi sa tubera ko koya. Ena siga edaidai, kevaka dou sa via rogoca na domona. Okay, tomana sobu sara e ra ke wilika na Same, kakua ni vakaukauwataka na lomamudou. Na Same qo, e vakamacala tiko kina o Tevita ena nodra ilakolako tiko mai na cava? Na Isireli. Mai Ijipita me ra lako i Kenani. Okay, tou a veitalanoa tiko mai kina ena ulutaga sa oti. Baleta ni ra sipi ko ra tiko mai vei? Mai Ijipita, ko ra lai kau mai qo na sipi ko ra yali tu. Ni bera ni lai kauti ira mai o Mosese, o Mosese a lai vakatawa sipi tu. Mai na nodra vakamacala mai na Midrash, tukuna vaqo ira. Ya na vuna baleta ni yali dua na sipi qai kauwai kina o Mosese me lai vaqara na bibi ni dua na sipi ya. Vaka me ra qai tukuna tiko ira, ya na vuna e veivakabauti kina na Kalou vua, ni rawa vua me raici ira na cava? Na sipi nei cei? Nona sipi na Kalou. Ko ra yali tu. Na Isireli, ko ra 430 tu na yabaki mai Ijipita. Me lako o koya me lai raici ira na sipi ya, me lai kauti ira tani mai ena vukuna na Kalou. Raica qo, veitalanoa tiko qo o Jisu vata kei iratou na cava? Daunilawa. Ni so na gauna ni da vakaraica toka ga na italanoa, o keda vakaraica, o, qai talanoa o koya, sega, sega, e sirova na nodratou mona na Farisi kei na vunivola ratou tiko ya. O ratou tiko vinaka sara ga ratou na lawa kei na italanoa kece ni veika kece talanoataki qo. Ena gauna torovi iratou kina o Jisu, o koya torovi iratou sara ga ena buturara sara ga ratou toka mai kina o ratou. Ni vakayagataka ga o koya na vakatawa ni sipi kei na sipi. E a nodratou veitavioka o ratou. Nodratou veitavioka ya. Kila vinaka se veika veti beka se veitaumata, baleta ni koya gone ni kakana draudrau, e. Kila vinaka sara tu ga o ratou ya. Okay. Ke bale, na veitalanoa ni yali ni sipi, raica, sega ni ka vou. Sa curuma tiko mai na loma ni vola. Alright, tou toso. Raica qo na kena mai lavetaki ena Jeremaia 31. Na vakasama vata qo, qo ratou kila vinaka tu, ratou na mai vakalelewa tiko qo. Raica, sa kaya ko Jiova, ena yaco na gauna kau na cakava kina kei na mataqali ni Isireli kei na mataqali ni Juta e dua na veiyalayalati vou. Ena sega ni vaka na veiyalayalati kau a cakava kei ira na nodra qase, ena siga kau a taura kina na ligadra meu tuberi ira mai na vanua ko Ijipita. Talanoa ni cava oqo? Iyaloyalo cava sa raica toka oqo? Vakatawa ni sipi. Alright, iyaloyalo ivakatawa ni sipi. A lai kauti ira mai vei? Mai Ijipita. Ijipita. Cava sa ra lai, sa cava tu ira mai Ijipita? Bobula. Bobula. Sa ra lai yali tu kina. Sa ra lai yali tu mai Ijipita ya, sa lai 430. Sega wale ga ni ra yali tu mai o ira mai na vanua yalataki. Sa ra yali tale ga mai o ira mai na mata ni Kalou oqo. Sa yali tale ga vei ira na dina ni Kalou oqo. Sa yali tale ga vei ira na loloma kei na loma ni Kalou oqo. Kena ibalebale era sa tu sara toka vakaveitalia. Ia, okay. Talanoa oqo, kila vinaka tu ratou na cava? Vunilawa. Vunilawa. Alright, ratou kila vinaka tu. Alright, via tukuna ratou. Daunivunau. Tukuna mo ratou, talanoataka mo Jisu qori. Tukuna mo ratou qori, keitou qori. E? Keitou qori. Okay, wawa. E sega ni ka vou vei ira, nanuma nodatou vuli vale tabu. Tou nanuma tiko na tent of meetings. Na vale laca. Koya tukuna tiko vaqo koya, dou cakava e dua na vale vakacevaceva, me toka kina o koya. Na vale laca ya, na tent of meetings. E yaloyalo ni cava? Vakatawa sipi. Vakatawa sipi mai veikau. E cakura, Aisea 38:12. Sa cavuti tani na noqu vale ka sa kau tani vei au me vaka na vale laca ni vakatawa ni cava? Ni sipi. Raica, au biuta lesu tale tiko mai qori na Same 95:11. Au biuta lesu tale tiko mai qori na Same. A raica? The tent of meetings. Alright. Au kila ni talanoa makawa qo, talanoa makawa. Ia, vosota ga vakalailai me tou cauiritaka na italanoa qo. Me yacova ni tou qai lai otiva mai na italanoa ni kona gone cidru, rau na veitacini ya. Tou na qai lai sema kece tale. Okay, raica qo. O ira kila vinaka tiko ira daunilawa qo. Ni ra cavuti ga vaqo, vale ni soro, o, tent of meetings ya. Yaloyalo ni vakatawa o Jiova. Dabe me wanonovi keimami tiko ena nodra lako mai neimami qase na loma ni lekutu. E vakadinadinataka tiko yani, tukuna tiko na Same 95, vosa na Kalou. Na cava? Vaka tiko na tuberi ira tiko mai na sipi, nodra lako tiko mai. Okay, sega ni ka vou. Qai tukuni na sipi na vakatawa, o ratou vakadua mate, ni tou veitavioka qori. Kemudou na vakasamataka na ititoko tou a veitalanoa kina macawa sa oti, so vei keda ra tiko kina, e? E ititoko ni Eroni. Ena mataka sa curu ki na vale ni vunau ko Mosese ka raica sa kubu tu na ititoko i Eroni ena vuku ni mataqali Livai. Sa kubu tiko ka seraka na sena ka vuataka eso na amondi sa matua. Au a talanoa tiko kina na macawa sa oti ni o ira mai kudru tiko o ratou na qeqe nei Kora. Na cava na vuna me rau ga kina o Mosese vata kei Eroni? Vosa ga vei rau na Kalou. Sa qai tukuna na Kalou, okay, cakava qo. O koya ga e kubu nona ititoko me ra raica o ira. Koya qo au digitaka. Au digitaka me cava? Me kena isosomi tiko. Me nodra vakauti tiko na cava? Na sipi. Na sipi ko ra yali tiko. Ira na Isireli sa na biuta kina na vakasama ni sipi. Na Kalou tukuna o koya, vaka sara ga na sipi tuberi ira tiko mai o koya. Koya nodra ivakatawa vakadinadinataki ya na tent of meetings. Na nona vale laca na ivakatawa, o Jiova na nodra ivakatawa. Koya ko ra qai dau seretaka tiko ira. Ya na vuna tou a raica na macawa sa oti, koya qai tauri kina na ititoko me biu i vei? Ena kato ni veiyalayalati. Me vakananumi ira tiko. Loma ni kato. Loma ni kato. Sega, me vakananumi ira tiko ni o koya e kauti ira tiko oqo e nodra ivakatawa, e dina tiko kina tent of meeting. Koya e nodra ivakatawa, o ira e nona sipi. E tuberi ira tiko o koya mai na vanua ra yali tu kina ki na vanua vinaka koya e vakarautaka tiko o koya me nodra. Okay, o cei ratou sa ra vakarorogo toka? Amen. Rua, tolu. Rua, tolu. Alright. Vakarorogo tu ratou rua, tolu. O ratou naba rua, o ratou na via toka ratou vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. E, namuraki ratou, namuraki ratou. E? Ratou sa ra kaya toka mai o ratou naba tolu. O keitou qori. E? O keitou qori. Keitou madrai qori. Okay, ia ni sa tekivu tu vana, o ratou sa na tukuni ga na vakatawa ni sipi, o ratou vakasama sa tayana sara ga loma ni Vola Tabu, loma ni Tanakh. Ratou sa tawana loma ni Tanakh, ratou sa na vakaraica kece ratou na iyaloyalo ni vakatawa ni sipi, na sipi e yali. Ni vakasama ni sipi yali, vakasama ni vakatawa, e sega ni vakasama vou. Qori na Old Testament concept. Okay, tou na toso tiko vakamalua. Okay? Kena ibalebale nona talanoataka o Jisu na italanoa ni sipi e yali, e bulia se dreta mai loma ni Veiyalayalati Makawa? Veiyalayalati Makawa. Koya e dreta mai loma ni veiyalayalati makawa, koya na vanua ratou dau futupolo toka kina o ratou na Farisi. Io, ratou na Farisi kei na vunivola. A vanua sara ga ratou dau qito toka kina o ratou. Kena ibalebale, ka na ka ra dau kaya na gone. Oqo o Jisu, sirovi iratou sara ga vaka nodratou turf. Siro sara ga na koya vaka nodratou buturara. Okay. Raica qo na iyaloyalo. Ko na ka qo ratou sa na vakila tiko o ratou na Farisi kei na vunivola. Okay, ko Tiko Voli mai Lekutu 17, 12. Tou raica mada ga so na tiki ni Vola Tabu. A ra sa kaya vei Mosese na Isireli, raica, keimami sa mate. Keimami sa kawaboko mai. Ko keimami, e? Sa kawaboko kece ga. O cei ra vosavosa tiko qo vei Mosese? O ira na cava? Sipi. Alright, vinaka vakalevu. Taura tiko na iyaloyalo qo, qo sa ratou na sipi, ratou sa. Ni sa ra kacivaka tiko mo ira na nodra leqa. Keimami sa mate. Ira na sipi. Io, keimami sa kawaboko. Keimami sa kawaboko kece ga, e? E na kena vosa vavalagi au biuta tu sara qo, era duidui toka. Behold, we die. We perish. We all perish. E sa, keimami sa na yali kece ga na sipi qo, e? Okay. Toso. E ka kece qo, au biuta koto mai qo, baleta qo ratou kila vinaka toka o ratou, ko ratou mai veibeitaki tiko qo. Vakarua 32, tikina e 28. For they are a nation void of counsel, neither is there any understanding in them. Vaviti, ni ra sa matanitu sa yali vei ira na vuku, ka sa sega vei ira na yalomatua. Ke nanuma vinaka. Meme, kerekere nomu. Ke on tiko beka dua na mic qori. Sigi, meme, host, meme. Host, kerekere off taka mada dua na mic ya. Okay, vinaka. Dou vosota ni gauna e on kina dua na mic, lesu mai vei au, sega sara ga niu rogoci au rawa, e sa sara ga daliga. Okay, vinaka vakalevu. Okay, tou sa raica tiko ya. Koya qo, au kaya tiko, era kila vinaka tiko ira. O cei e yali, o cei, na cava na iyaloyalo. Ke bale qo, na ka rawa ni tou raica ga ke, dua na mata guys vinaka tiko qo. Dua na mata vakalecalecava vinaka. Okay, lako mai ni talanoa kei Jope. A cava sa soli kina na rarama vua na tamata sa vuni tu na nona sala? Ko koya sa vakalatia na Kalou. E? Bale, tukuna ko koya, e so na ka qo, e so e vakabuawataki na nona rai. Baleta na cava? E na Same 31, tou sa siro mai loma. Qo tou vakasirova tiko mai qo na nodratou veitavioka na cava? Farisi kei na vunivola. Talanoa ni leqa, na italanoa ni yali, e sega sara ga ni ka vou vei iratou. Ia na vuna au kaya tiko kina, mai talanoataka kina o Jisu. Na cava na nona mai tukuna kina o Jisu, na cava na vu ni nona cakava, na ka e mai cakava. It's nothing new to them. Ratou kila vinaka sara tiko ga. 31 ni Same, tikina e 9. Ni lomani au, Jiova, niu sa rarawa. Sa buawa na mataqu ena tagi, ka sa ca na yaloqu kei na yagoqu. Na iyaloyalo oqo, ni tukuna o Jisu, yali tiko na sipi me veikau. Tamata, tou sega ni taura kedatou na italanoa, yali tiko dua na bogi, yali rua na bogi, yali bula vinaka se yali sa mavoa, e? Ka eda vakasamataka ga na noda vakasama dina ni sa na yali ga o koya, na cava sa na cakava tiko mai veikau na sipi ni sa vakila sa ra yali kena vo? Na tagi. Tagi, tagi, vaka luve ni bulumakau so vei keda dau kila, vaqarai tinana, e? Sa ra yali. Tagi, tagi. Okay, kevaka qai mai mavoa sara, o, sa qai bibi sara. Ia ke sa mani mavoa tiko ni mai mada ga i veikau, nanuma vinaka. Na dua na sipi ya, sega sara ga ni rawa ni vorati iratou, o ratou o cei? O ratou na meca, o ratou dua na bati lewe, ko ratou tiko ga mai veikau. O ratou na bati lewe, o ratou na bea, o ratou na olifa, o ratou ya. O ratou sigi vegetarian. E? O ratou sigi vegetarian. Na gauna e lutu cala kina e dua na ka ya, kila sara ga ratou, vakayakavi sara ga qo se vasigalevu. Sega tale e dua na yaca ni karua ni kaci, kei ira veisureti, e? Okay. Lako mai na Jeremaia 23. Ia kau na lesia eso me nodra ivakatawa, era na vakani ira, ka ra na sega ni rere tale se taqaya se yali, sa kaya ko Jiova. Le vakawilika cake i cake. Vakawilika oti na wase 23. Vakadreta kina nodra veitalanoataki tiko na nodra ivakatawa na cava? Na sipi. Okay, tukuni tiko kina o ira na ivakatawa oqo, era na vakani ira. Era na sega ni rere na sipi, era na sega ni taqaya se cava? Se yali. Ke bale me tukuna tiko o Jisu, ke yali tiko na sipi, e leqa o cei? Leqa o vakatawa. Ke rere na sipi, leqa ni cei? Vakatawa. Vakatawa. Ke sa taqaya tiko na sipi mai veikau, ke sa tu duadua tu kina, leqa ni vakatawa. O vakatawa na gauna totolo taudua me cici veikau. Me maroroya ka taqomaka na rere sa tiko mai veikau na taqaya ena vuku ni yali sa yaco tu ya. Ia na veitalanoa oqo, ratou na vakatawa oqo, o ratou sega tiko ni cava? Cakava tiko na nodratou job number. A taura. A cava ratou sa na cakava toka o ratou na vunilawa, ratou sa na vakatekivu vakadeuca mo vakamalua o ratou na cava? Na ivola. O ratou kila vinaka kece tiko na italanoa oqo, ni o ratou na kena dau. Nanuma ira sega ni kau Vola Tabu wavoki, na ivola vivigi tu ga mai valenilotu, valenisoro. Na ka kece oqo e tu ga nodra mona. E Jeremaia 50 tikina 17. Ko Isireli, na cava? Na sipi dau vakasavi. Ko ira na laioni era sa vakasavi koya. Sa liuka o tui Asiria, ka sa kani koya. Sa muri ko Nepukanesa na tui Papiloni. Oqo ka sa musuka na suina. Vakaloloma ira na sipi, e? Koya sa laukana vinaka sa bau mate vakadua. Qo qai cava? E so lau musu tu ga na sui. Ra bula tu sa qai mai gera voli toka yani. O koya sa kaya kina ko Jiova ni lewe vuqa, na Kalou ni Isireli, raica, au na cudruvi tui Papiloni kei na nona vanua, me vaka kau cudruvi tui Asiria. Ia kau na kauti Isireli. Na cava qo Isireli? Sipi. Na sipi. Tale mai ki na nona itikotiko, ena kana ko koya mai Kameli kei Pasani, ka na vakamamautaki na yalona ena ulunivanua ko Ifireimi kei Kiliati. Talanoataka tu o Jisu na italanoa ni sipi. Eratou sa na viavia sautaninini, eratou sa via saga me ratou kau boni buka o ratou na lala qo, e? Ni ratou vakila tu o ratou na cava na levu ni talanoa ni sipi vata kei na iyaloyalo ni Kalou me baleta na sipi. Koro tiko. Raica kina ibalebale talanoa qo, sega sara ni talanoa vakalialia o Jisu. Talanoa ena dua na ka qito o koya na nodratou buturara ko ratou veibeitaki tiko mai kina. Isikeli 34 tikina e 6. Era sa lako sese voli na noqu sipi ki na veiulunivanua kece ga, kei na dela ni koro kece ga. Io, era sa dui veiseyaki na noqu qele ni sipi e delai vuravura taucoko, sa sega e dua sa taroga se vakasaqarai ira. A raica? Kevaka ratou sa na kila toka na tikina oqo o ratou na Farisi, vata vunivola, ratou dau ni vola. Sa na viavia namuraki cei mai qo? A na via tarai iratou mai qo. A via namuraki iratou. O ratou mai vaqaqai Jisu sara. Ratou sega ni bau taroga mada ga ratou se ratou vakasaqarai ira na sipi era cava? E yali tu. Me qai talanoa o Jisu, talanoa ni sipi. Biuti ira tu qo. Lako koya me lai vakasaqara na dua. O ratou na dau ni Vola Tabu, ratou sa kila sara tu ga na vo, a lako beka na mila ulu ya, e? Qai sa lai, sa lai, ke se tou kua ga ni mai taro. Okay. Ka dodonu me ratou a cakava ya, me ratou taroga ke yali e dua. Ke sa yali me ratou lai vakasaqara. Me kakua ni rere, kakua ni taqaya. Mai veikau. E sega. O ratou mai vakalewa tale o ratou na cakacaka nei koya ko via mai vakasaqaqara. O ratou mai beca tale o ratou na taro a mai taroga tiko na ivakatawa ena vuku ni sipi ko ra yali tiko. Okay. E tikina 16. Kau na vakasaqara oqori sa yali, ka vakauta tale mai oqori sa vakasevi. Kau na vauca oqori sa ramusu. A raica, kevaka sa na yali tu na sipi mai veikau, o keda eda veitalanoataka tu na sipi ko yali veikau ya. Tiko ga noda vakasama, o lai colati mai. E taura ga ko qai viritaka e domona. Taroga na taro, na cava mada rawa ni viritaka kina ko e domona sipi ya? Vata me muri ko tu ga mai, kaciva ga rau veimuri tale mai. Ia ni sa colata e dua na ka sa rawa ni yacovi sipi. Vakayagataka noda vakasama, social imagination. Mavoa. Sa rawa ni mavoa sipi ya. Baleta ni yaloyalo ni mavoa e sega ni ka vou, e vakatukuna tiko mai na iVola Tabu. Nanuma o koya sa deal taki iratou qo na dau ni Vola Tabu. Ira vunilawa qo. E vauca o koya sa ramusu. Kau na vakaukauwataka oqori sa malumalumu. De sa malumalumu toka mai veikau na vu ni nona sa lai vakawelewele toka ga, sa ra toso ira, sa lai oti toka vua. Ia kau na vakarusa oqori sa dro ka kaukauwa, kau na vakani ira ena cudru. Tou na ka mai, a vakarorogo toka ratou na dau ni lawa. E Same 116, 136. Au sa dau lako sese me vaka na cava? Na sipi sa yali. A qai masu na daunisame. Mo ni qara na cava? Nomuni tamata. Na nomuni tamata. Raica, talanoataka tiko o Jisu na italanoa ni sipi koya yali qo lai vaqarai. It's nothing new. Koya qai tauri iratou sara ga edratou buturara me isau ni nodratou via vakadinadina ena mai taro ratou mai taroga ratou. A raica qai tukuna vaka o koya, niu sa sega ni guilecava na nomuni vakaro. Ni tukuna tiko o koya na vakaro, o koya e release tale tiko vaqo na Tora. Na cava tiko mai na Tora? Ni kaciva o koya na Kalou me cava? Me vaqarai koya. Au sega ni guilecava na nomuni vakaro na Tora, na lima na ivola nei Mosese tiko mai Sanadua. Toro ka au sega ni guilecava ya. Baleta cava tiko mai kea? Na tent of meetings, na vale ni veitavaki. E iyaloyalo ni nona valelaca na ivakatawa ni sipi. Dabe tiko mai veikau me vakaraici ira tiko na nona sipi. Sa boroya o koya vua na iyaloyalo, au yali tiko qo me vaka na sipi. O kemuni na ivakatawa ga, me vaka tukuna na Tora, tent of meetings, vale veitavaki, mo ni vakaraica tiko na nomuni sipi na Isireli. O ni a qai kaya tiko ya ni o ni tuberi ira tiko mai, mai na vanua ko Ijipita. Sa dua na sapiloki vinaka, e? Sa na caka toka vei iratou na cava? Vei iratou na mai taro qo, o ratou na vunilawa. Ni o koya qai kolo ga vaya, o ratou sa vakadua, karua ga ni koya e laptop tu qo. Punch tag ga vaqo na ka, sa screen taka sara ga o ratou na. Uu! Misi o kedatou. A cava mada au mai taro kina? Okay. Vakasama qo tou sirova mada ga mai na Veiyalayalati Makawa ya, e? Ko tou vakaraica tiko mai kina na vakasama. Koya tou sa raica tiko mai kina na yalo ni sipi, na sipi ko ra yali tiko qo. Okay. Sipi yali, sipi yali, sipi yali. Sega ni ka vou na vakasama ni sipi yali. Lako tu mai ya. Okay, qo tou vakaraica na ivakatawa, vakasama ni vakatawa. Biuta tu na ivakatawa na 99 lai vaqara na dua. Okay. Same 21, 3 tikina e 1. Cava e kaya talei? Na noqu vakatawa ko Jiova, e sega ni ka me yali vei au. Okay, o cei e vakayatuyatu tiko qo? Tevita. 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 O sipi, o sipi. O sipi. O cei sa sipi tiko qo? Tevita. Tevita. O Tevita sa vukici koya tu qo me sipi. Qai tukuna o koya, e noqu ivakatawa. The Lord is my shepherd. O yau sipi, o koya na au shepherd. Koya e maroroi au. A taura, na Same 23, dau tukuni tiko vaqo nona Same na ivakatawa. Vakaraica vakavinaka, o cei e vosa tiko, e vakamacala tiko qo o sipi. Me laveti nona ivakatawa, tukuna o koya, e noqu ivakatawa. E noqu ivakatawa ko Jiova, Jiova Ra. Okay, the shepherd. Ena sega na ka me yali vei au, Jiova Jaire. Na ka kece au vinakata ni lakolako qo, koya vakarautaka vei au. Sega wale ga ni o koya. Sa vakadavori au ena vanua veico drokadroka. O cei qo? Vakatawa. Qo Shalom qo. Jiova Salomi. Ko ka qo ko sakitaka tiko koya. Na sipi sega ni rawa ni tu ga davo. Na sipi ni vakarau davo, me va na ka me sotavi nona bula ni bera ni davo na sipi. E tukuna o Tevita, na ivakatawa qo, me vakadavori au na vanua veico drokadroka. Kena imatai ni dau me rawa ni qai davo na sipi, me galala o koya mai vei ira na manumanu vakadomobula, dau veilai o na pera o ira, e? Na olifa, me galala kina o koya. Kena ikarua, o koya me galala mai vei ira manumanu somidi dau veivakasosataki. Lago, lago kata o ratou na, o ira so kila la ya. Me galala i kea o koya, kena ikarua. Kena ikatolu, koya me kakua ni veiososoti. Kakua ni veiosooso vanua toka kina, veidrigidrigi. Me galala. Me davo vanua galala. Kena ikava, na sipi me mamau vakavinaka qai rawa ni davo. Ni tukuna o Tevita, e noqu ivakatawa o Jiova, o koya me vakadavori au ena vanua veico drokadroka. Yahweh Shalom, Yahweh Shalom. Ko na Shalom, na cava? Peace. E dau veivakacegui, me vakadavori koya toka na vanua veico drokadroka. Sa na sotavi na yasa ni nona bula ya. Okay. Same 23, voleka sara me tou sa vuli Vola Tabu kina. Dua na laini ni Same qori, e vakayagataka tiko kina o Tevita na yaca ni, na character ni Kalou. Dua na laini, dua na character. Dua na laini, dua na character. De na qai dua sara beka na gauna me muri, baki vou beka, e? Beka me vuli. Okay, Same 80 tikina e 1. Rogoca na ka tukuna na daunisame. Mo ni vaqara daligamuni mai na nodra ivakatawa na cava? Isireli. Okay, ni tukuna vaqo o koya, nodra ivakatawa na Isireli, qo e refer vei o koya. Sipi. Sipi mai Ijipita. Sipi. Alright, mai Ijipita, loma ni lekutu dratou bale mai, na tent of meeting. Meeting. The tent of meeting. Okay, rogoca, sa qai tukuna vaqo o koya. Oi kemuni, ko ni a tuberi ira na Josefa, me vaka na cava? Na qele ni sipi. Qele ni sipi. A taura. Alright. I cake, lai ra laurai mai na Isireli mai Ijipita. Qo ra tuberi tiko mai ira vaka na qele ni sipi, lako tiko mai ira loma ni lekutu. Sa qai pinpoint taka sara ga o koya na vanua veitukuna. Oi kemuni ka tiko ena maliwa ni jerupi, mo ni cila mai. I vei qo? Vale tabu. Vuna cava? Vale tabu, loma ni kato. Vale tabu ni Valenisoro. Vale tabu. Maliwa ni jerupi. Lovi tabu sara. Na mai sisi. Sara. Ai. Na mai sisi sara ga tou sa veitalanoataka tale qo. Tukuna vaqo ko, o kemuni na ivakatawa qo, o kemuni a tiko ena maliwa ni jerupi, mo ni cila mai. Kena ibalebale o vakatawa qo, ko koya ga ko na rarama ko e siro tiko mai ya. A taura. Na kedrau taro na jerupi, ko mai cilava o koya na mercy seat, ko e cava e tiko kina? Cava toka dela ni mercy seat ya? Na dra. Na dra. Right, right. A raica nomuni sa na vakatara na vale tabu, lesuva na ka tou vulica. Na click mo iko loma ni Vola Tabu, ena rawarawa nomu sema vei talatala Lepani ena ivola ni Vakatakila, o ni na tekivu kina ni mataka. Okay. Okay, raica qo. Aisea 40 tikina e 1. Raica, ena lako vakaukauwa mai na Turaga ko Jiova. Ia ena ligana, ena lewa ena vukuna. Raica na kena isau ena solia sa tiko ga vua, kei na ka ni nona cakacaka e matana. Ena vakani ira na nona qele ni sipi. Sipi. Me vaka na i vakatawa. Vakasama ni shepherd, sega sara ga ni ka vou. Eratou sa bau kaya ga na qase Lau, eratou sa na kakapelupelu vinaka sara ga, eratou na mai vakadinadina na taro. Eratou na mai vakalelewa. Ena keveti ira na luve ni sipi. A taura? Ni o tukuna tiko vaqo. O tukuna, e lako koya ni sa kunea koya na luve ni na sipi koya yali qo, qai taura qai viritaka vei? Lomasirana. Io. E roqota mo koya e cola mai, sega ni vakasama vou ya. Vakasama ya kila vinaka tiko ratou na Farisi. Ya na iyaloyalo ni ka e cakava na ivakatawa ena loma ni Veiyalayalati Makawa. Ya na ka tukuna na Kalou ni a cakava o koya. Okay. Ena keveti ira na luve ni sipi ena ligana, ka kauti ira voli ena lomaserena. Ko ira era vakasucuma tiko na luvedra, ena tuberi voli vakamalua. A taura? Okay. Raica na italanoa lailai ni sipi ya, koya yali. Vata kei na ka koya vavadugudugu nodratou vakasama o ratou ya, na levu ni ka ratou kila, ratou dau ni lawa. Na vaka ga dau vakamacala o Jerry Tora. Na levu ni Vola Tabu ratou dau kila, ni vakamacala o koya, wili gusutaka ga mo koya. E? Wili gusu ga o Jerry, wili gusu mo Dan. Ni rau vaka me rau dau ni Vola Tabu, e? Okay. E toka mai o Keni, mai na yasana mai Nakasi. Baleta ratou sa dau ni Vola Tabu. Ni qai tukuni ga e dua na ka vaqo na lawa, ratou kila vinaka sara tu ga. Okay. Toso. Isikeli 34:11. Tou kerei Keni mada me wilika. Kerekere Keni, wili mada mai. Na kau tale ga ni vanua ena vuataka na vuana, ia ko vuravura ena vuataka na kena vuata. Ka ra na tiko vinaka ena nodra vanua, ka ra na kila ni sa i au ko Jiova, niu sa cavuka na ivau ni kedra ivua, ka kaliraki ira mai na ligadra era a vakabubulataki ira. A raica, lai kaliraki mai na ligadra. O cei e lako tiko lai cakava oqo? Na ivakatawa. Ke ko wilika na Isikeli 34, o na raica kina, 34, 33, oqori na veitalanoa ni vakatawa. O vakatawa vinaka vata kei vakatawa cava? Ca. Vakatawa ca. Ia o cei ratou sa sota tu qo ena Luke 15? E rua na geng ni vakatawa rau sa tu qo. Dua na geng ni vakatawa mai taro ga, sega ni vaqaqara, mai vakalelewa. Dua mai laurai tale o koya ni lai raici ira sara ga mai o koya na vanua era cava. O koya lai kaliraki ira mai na ligadra era veivakabobulataki. Kena ibalebale, o koya sirova sara ga na vanua era a vesu tiko mai kina. Me qai lai kauti ira mai. Okay. Ia ratou na dua tale vakatawa, ratou tukuna ratou, cala sara ga ni ko lai kana toka vata kei ratou, veilasamaki tiko vata kei ira lalaga. Isikeli 37, tikina e 34. Ia ko Tevita na noqu tamata, ena nodra tui ko koya. Io, ena dua bau ga na ivakatawa vei ira kece ga. Ka ra na muria tale ga na noqu lewa, era na vakabauta na noqu vunau ka cava? Ka cakava. Okay, vakasama ni shepherd, vakasama ni vakatawa, e tiko na Veiyalayalati Makawa. Era kila vinaka sara tiko ga o ratou na Farisi kei na vunivola. A cava nodra cakacaka? A raica na iyaloyalo lailai ga tukuna o Jisu ya. Na sipi e yali, biuta tu na ivakatawa oqo, na 99, lai vaqara. O na iyaloyalo lailai ya vei kedatou, o koya e dua ga na, vica wale ga na tikina. Ia vei iratou na mai taro tu qo, qo na tamani voli ni vola qo. E? A cega. Dau tukuna ga ratou a misi, e? Boka batimo. Cava mada ga mai taro kina. Okay. Tou sa mai vakaraica na iyaloyalo ni vakatawa ni sipi qo, tou sa ladeva mai na Veiyalayalati Vou. Vakasama qori, vakanananu ga iyaloyalo ni Veiyalayalati Makawa, se dewa mai na Veiyalayalati Vou. Kei tou raica. Maciu 15:24. Sa vosa ko koya ka kaya, au sa sega ni talai vei ira na tani. Vei ira ga na sipi ni mataqali Isireli era cava? Yali tu. Ke bale ke lako mai o koya vei ira na sipi, cava sa via tukuna tiko o koya? Vakatawa. O koya na ivakatawa. Ke bale, e sega ni ka vou me lako o koya me lai raici ira mai na sipi era mavoa, sipi era sa malumalumu, sipi era oca. Ia o koya me lai kaliraki ira mai ena nona siro sara ga o koya ena vanua era leqa toka mai kina o ira, me qai lai tekivuna mai kina o koya na veituberi. A na vuna iko na vakawilika na iVola Tabu, tukuna tiko vaqo o koya, mai na siga au a tubera kina na ligadra mai na vanua o Ijipita, e? Mai na vanua ni veivakabobulataki ya, meu kauti ira tani mai. O koya lai kauti ira mai kea. Ke bale, e sega ni na cala kina, via tukuna tiko o Jisu, ni lako o koya me lai kana vata kei ira, veilasamaki toka i kea. Baleta ya ga na vanua e rawa ni qai kauti ira mai kina o koya mai na buturara sara ga era a leqa toka kina. Okay? Right. Raica tale qo, Maciu 18:11. Ni sa lako mai na Luve ni tamata, me cava? Me vakabulai koya sa yali. Okay, raica na malanivosa vola toka Maciu qori, vakabulai koya sa yali. Raica ni tomani mai sa na dua. Luke 19:10. Ni sa lako mai na Luve ni tamata me vakasaqara ka vakabula na cava? Ka sa yali. Tukuna vei au, concept vou se concept makawa? Makawa. Makawa. Veiyalayalati Makawa. O na raica qo, e tu sara tu ga mai na loma ni vale tabu. Ko tukuna tiko o koya na siga au a tubera kina na ligadra mai na vanua ko Ijipita. Sega sara ga ni cava. Kevaka lai vakawilika tale o iko na Lako Yani wase 2. E? Rogoca nodra tagi. Rogoca nodra vutugu. Sa qai tukuna vaka o koya, sa qai golevi ira na Kalou. Nanuma o koya na vosa ni yalayala. Sa qai golevi ira. Qai tukuna o koya vei Mosese, mo na vunikau koya waqa tiko. Au sa rogoca nodra tagi. Au raica nodra vutugu. Kau sa lako mai, meu cava? Meu lai vakabulai ira mai. A taura? Okay. Yaloyalo ni vakatawa. Joni 10:11. Cava tukuna o Jisu, Meli? Edi, Bobo. O i au na ivakatawa vinaka. Sa solia na nona bula na ivakatawa vinaka ena vukudra na sipi. A raica? Qai tukuna ga Jisu na ivakatawa, sa via tukuna tiko o koya vei iratou ya, au ga na ivakatawa qori, e? Raica na Iperiu 13 tikina e 20. Ia na Kalou ni veivakacegui, ko koya ka kauta tale mai na mate na noda Turaga ko Jisu. Na cava? Nodra ivakatawa. Vautia. Ivakatawa levu sipi. Ivakatawa levu na sipi. Ena vuku ni dra sa ia kina na veiyalayalati tawamudu. Era dau tiko na ivakatawa lalai, qai tiko vakatawa levu na chief shepherd. Io, chief, o shepherd ko lako tiko o Jisu, ko talanoataka tiko na italanoa ni sipi yali qo vei iratou na mai taro ya. O koya sega wale ga ni shepherd. O koya na cava? O koya na chief shepherd. Era vakarorogo ka soli ripote, era vakarorogo soli ripote kece vua o ira na veivakatawa lalai. Ko ra cakacaka tiko e rukuna. Koya e dabe toka e cake ya. Matai ni Pita 2:25. Ni dou a vakataki ira na sipi sa sese. Ia dou sa qai samaki tale vua na ivakatawa. Ko koya sa vakaraica na cava? Yalomudou. Na yalomudou. Ke babale, sa via tukuni tiko ke o Pita, so na sipi qo, na nodra yali. Era bula vinaka tiko vaqo, tou veiraici toka qo. Ia na cava e yali tu? Na yalodra. Na yalodra e yali tiko. Na yalodra e mavoa tiko. Na yalodra e wele tiko dua na vanua. Na yalodra wele tiko vua na nona holy phone, ka sega ni leqataka o koya na nona holy book. Yalo kaukauwa tiko. Io. Na sega ni kauwaitaka tiko o koya na holy book. Mara wele tiko ga o koya vei Hollywood. Amen. Koya sega ni via vakarorogo me wilika na itukutuku mai lomalagi mai tukuna o Reverend Mosese, e? O Pastor Isaiah, o Pastor Jeremiah. Wele tiko ga o koya ena nodratou itukutuku o Pastor Van Dam, o Reverend Steven Seagal. E? Okay, toso. Naka, naka na itukutuku. E tukuna vaqo o koya na yalodra, na yalodra. Sa tia au vaka, au sega ni kila sa toso na nodratou slide qori se sega. Vaka sa sega ni toso ena o koya. Ita tale a? Sega, sega ni toso. Sega ni toso qo, e? Io, drau vosoti au kila rairai, au vinakata me tou sema vata tiko ga ni. Io, iko. No network. Sa taki taubata sa qai carubi ga qo dua na uca. E dua sa sega ni talanoa yani ko na gone qo. Right, let me try again. Refresh beka, master. Qo au lako tiko ena noqu laptop qo. Okay, okay. Okay, na veitalanoa tou cakava tiko ya, e? Sa au nanuma ni vinaka me tou na wilika vata. Okay, no network. Man, man. Sevu. Sevu. Vosota. Vosota. E, vosota meu na saga meu sema tale yani. Donu, donu masa. Ya. Okay, au nuitaka ni sa na rawa ni tou raica tiko na iyaloyalo au vinakata me tou raica, e? Ya, na veitalanoa ko vakayacori tiko ya. Sega tu ga ni se sema rawa na gone. Io, io, ko sa click taka qo, sa laurai tiko qo ni sa connect mo koya. Mai kea sa connect. Io, vana noqu ka qo e. Okay, ke va sega, tou sa na vaotia ga ni. Okay, io. Na veitalanoa tou cakava tiko ya, vosota ni tou vawaraka toka me sa na matata tiko vei kedatou. Okay, sa via lako mai qo. Right. Okay, sa ra sema tale ni, ai? Mini. Okay, dou vosota. This is funny. On vinaka tiko ga ko na talevoni a sini. Ara sa ga dau koni wili vola. Emeni, emeni. Ai. Okay. Ia, qo na vanua sa vanua katikati dina au vinakata me tou wilika. Okay, sa dau tiko na matai ni Cesalonaika 5, e? Okay, raica kedatou a wilika mai sa na dua, qo ra kaya tiko kina. Ko vakatawa, o koya sa vakaraica na cava? Yalomudou. Okay, dua na yasana ya. E raica qo, ni o lako matai ni Cesalonaika, o vakatawa tiko ga ya, ko e lako mai sa na qo. Ia me vakasavasavataki kemudou sara na Kalou ni veivakacegui. Shalom qo, vaka e lako mai na Veiyalayalati Makawa. Koya ga ni vakatawa, koya e lako tiko mai ya. Ka me sa maroroi taucoko, me kakua sara ni cala na cava? Yalomudou, lomamudou, kei na yagomudou. Ka yacova na siga ena lako tale mai kina na noda Turaga ko Jisu. Raica, o koya a tiko i sana qo, a nodatou ivakatawa i ke. Leqataka o koya ni me vakatawa ni yalomu, vakatawa ni yagomu, vakatawa ni lomamudou. All right, set. Vinaka vakalevu yani. Ka yacova na siga ena lako tale mai kina na noda Turaga ko Jisu Karisito. Okay, ni tou raica tiko qo, o koya ga Kalou ni veivakacegui mai cake, na shalom, ko vosa mai na Same 23. Sa vakadavori au ena vanua veico drokadroka. A taura. O koya ko mai taubale tale tiko qo ena iyaloyalo ni shepherd tale qo, na veiyalayalati vou qo. Na Turaga o Jisu Karisito. Me maroroi taucoko na yagomudou, lomamudou kei na yalomudou. Me yacova na siga ena cava? Lesu tale mai kina. Okay, rogoca qo. A rogoca qo. O koya tiko ga na shepherd qori, ko veivakacegui ke, ko lai veiroqoti mai veikau, na mavoa, na malumalumu, na tagi, na rere yaco ya. O koya sikovi ke, ko na sipi yali ke, me lai kauta lesu tale mai. Ia ni na rairai mai na ivakatawa levu. Koya ga vakasavasavataka tiko na yalo, yago vata kei na lomamudou. Dou na rawata kina na isala vakaiukuuku ena sega ni malai rawa. Sa i vei qo? Lomalagi. Lomalagi. Sa lomalagi qo. Sa toki kea na rai. Sa lai siro tale mai qo o koya. Qo ga na ivakatawa levu. Koya kaya na Iperiu, e vakabulai keda kina na Kalou ena vuku ni nona dra. Koya ga qo, ena nona mai bula vakatamata, a lai vaqaqara voli o koya me vaqara na sipi mavoa, sipi e oca, na sipi e tagi, na sipi e taqaya kei na sipi e rere, na sipi malumalumu. Me roqoti ira mo koya ena lomaserena. Colati ira mo koya. Me kauti ira lesu tale mai, vakani ira me ra marau, ka ra vakila o ira ni taqomaki na nodra bula. Koya tiko ga qo. Tukuni vaqo, ena lai lako tale mai o koya na ivakatawa levu ena isala vakaiukuuku. Sa cava sa lai laurai mai qo? A rau tu vakarau oti. Wilika na Vakatakila, ena caka vuli tiko mai kina o talatala Lepani. Ena ivola ni Vakatakila, o koya na tara tale tiko na vakasama kotou cicivaka tiko. Vakatakila wase e 7 tikina e 17. Ni na vakani ira na Lami sa tiko ena loma ni tikotiko vakaturaga, ka tuberi ira ki na ivurevure ni wai bula. A raica na vosa tuberi ira qo, na vosa ni cava qo? Vakatawa. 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 Qo sara na vosa ga vagataka tiko o koya na gauna tuberi ira, tora kina ligadra me tuberi ira mai na vanua ko Ijipita. Alright, wilika na kena ka vavalagi. For the Lamb at the center of the throne, the center. Nanuma na rua na jerupi? Io. Dabedabe ko e cila tiko mai kea. Ko e cavuta tale tiko mai ya na Same 80. E na iyaloyalo ya sa basika qo. For the Lamb at the center of the throne will be their shepherd. Shepherd. Koya a sega ni shepherd wale ga i vuravura. O koya na siro tale mai o koya, the chief shepherd, koya lesu vakarua tale mai ya o koya. Sa da na yaco i kea, raici koya tiko i kea. He will lead them to spring of living water. And God will wipe away every tear from their eyes. Ya nona job ni na lesu mai kina na chief shepherd qo. Sa rau na raica qo e dua na kana colacola vinaka, kevaka e dau veivacu na deu vacu ratou cakava ratou na Farisi kei na vunivola. Ratou boka nodratou misi, ratou boka batinadratou. A cava mada ga ratou mai taro? Ni sereka o koya vei iratou na ivakamacala ni vakatawa. Ena vanua lailai ga e ologa toka na ivakamacala ya, e sega, e a loma ni Vola Tabu kece sara ga ratou sa vakacoqiqi voli mai kina o ratou na Farisi kei na vunivola. Sota na bici kei na kena iula, ratou kaya na gone, ratou kaya na qase, ira na gone nodra vuli e loma ni koronivuli. Raica na ititoko. Nanuma na ititoko a biu toka loma ni kato. O cei a dusi koya tiko na kato mai na loma ni vale tabu tou a vakamuria tiko mai? Na tent of meetings, o vakatawa ga. O cei na sipi a tuberi ira tiko na Isireli? Kaya o Paula, e yaco ya me ivakatakarakara vuli kina o kedatou. O vakatawa oqo e sega wale ga ni me leqataka me maroroya na yagodatou, e maroroya na lomamudou kei na yalomudou. Me yacova na siga ena lesu mai kina o koya, ko mai kaya tiko o Pita ya, ena rairai tale mai kina na ivakatawa levu, na nona iukuuku, ke mai vakasalataki kedatou. Ena lesu tiko mai na chief shepherd. Sa yaco o koya me shepherd king. Raica toka na king ya. Raica na king. Ka vou se ka makawa? Nanuma na Mikdash. Mikdash, Mikdash. Mai vei ya? Na palace. Na palace, mai na vale tabu. Tabu. E yalayala ya era semasema kece mai qo, lai yaco tale voli Vakatakila. Ni tukuna vaka o koya, dou cakava e dua na vale tabu me noqu, cakava e dua na Mikdash, a palace. Dabe tiko kina na tui, e sega wale ga ni tui, e tent of meetings, o koya e vale laca tale ga. E dabe tiko kina ivakatawa, ko tuberi ira tiko. Ni mai cava na ilakolako qo, e laurai tale kina shepherd king. Ni sa mai veikau tale. Okay, na taro taroga nikua qo. Kedatou dabe tiko nikua, au sega ni kila na vanua cava iko raici iko tiko kina. De so vei keda dabe tiko qo, tagi tiko na lomana, mavoa, malumalumu, oca. Rawa ni so beka na wolifa era qaqaraki iko tiko ena nodra vosa, na rai ni matadra. Rawa ni tarai iko tiko na malumalumu ena so na ka, na bula vakayalo, bula vakaitikotiko. Iko kila ni o vesu tiko kina. Ya na vu ni nona siro mai o Jisu me mai kana vata kei iratou, Ke o na lai vakawilika tale na italanoa ni sipi koya e yali ya. Tukuna o Jisu ni sa lai kauta mai o koya na sipi. Viritaka mai o koya i domona. Kauta mai, that's not a new concept. Vakasama ya, tayana tu mai loma ni Veiyalayalati Makawa, ka e cakava na Kalou. Ratou sa na raica ke o ratou na Farisi, o cei dina koya e talanoa tiko. Cava sa qai mai cakava o koya ni sa kauta mai na sipi? Cava qai tukuna o koya vei ira na nona tamata? Mera cava? Tou mai cava? Marau. Caka e dua na kena ka. Marau, caka vata. Ni sa kune tale na sipi koya yali qo. Sa qai kune tale qo. Kune tale na. A tautaura? Sa kau lesu tale mai na sipi koya yali. Me caka na kena marau. Sa iyaloyalo mai vei ya. Ni yaloyalo na gauna e lako mai kina na Shepherd King. Me mai kauti kedatou me vakacavari na ilakolako qo. Ena lai caka kina na kana na marau. Ena matanitu sa lai vakarautaka tiko o koya. Me nodra na sipi mavoa. A mai kunei ira o koya. A lai roqoti ira mai. A mai vakadretitaka o koya na ramusu a tauvi ira. Tuberi ira o koya ki na vanua mera lai kana ra maroroi tiko kina mera bula vinaka. Me yacova na siga ena lesu tale mai kina o koya. Isa ra sipi ena tiki ni gauna oqo. Au sega ni kila se ramusu cava e tara tiko nomu bula. De ramusu na yalomu, de ramusu tiko na lomamu. Rawa ni tarai iko tale tiko ga na mavoa ni bula vakayago. Na revurevu, na sasa ni bula e bulataki ena veigauna sa oti. Kau via kaya vei kedaru ni Kalou, na nodaru ivakatawa levu oqo, na Shepherd King oqo. Sega ni se cegu o koya na nona se vaqaqara. Ena vanua iko davo tiko kina qori, na vanua iko vaqara tiko kina vei iko ke. Na leqa, na tagi, na mosi kei na rarawa. Ena sirovi iko ena o koya. Ka wale ga mo cakava. Dua wale ga na tagi ni kere veivuke. Ke mani rogo lailai sara. Ke mani sega mada ga ni dua na rorogo e vakaleleci kina. Nanuma na nodra tagi na ira na sipi mai Ijipita, na nona sipi na Kalou. Tukuna na nodra vutugu mada ga. Sega na vosa e vakamacalataki na vutugu ya. Ia e rogoca na Kalou na tagi ni lomadra. Tagi ni lomamu ena vanua iko mavoa toka kina nikua sipi. Ena gole yani kina na Kalou me golevi iko, me vukei iko. Noqu masu me vukei iko na itukutuku qo nikua. Me rawa vua na Kalou me tugana na nona vosa ki na lomadaru. E cina ki na yavadaru. Ka me rarama ki na nodaru gaunisala. Kila na cava? Emeni. Na Kalou e lomani iko vakalevu. Na Kalou e kauwaitaki iko vakalevu. Na Kalou e mositi iko vakalevu. Me vaka ga na levu ni nona kauwaitaki au, lomani au, ka mositi au na Kalou. So God loves you, and so do I. Never give up. Baleta ni Kalou se bera ni give up ki na nomu bula. Neimami Kalou, vinaka vakalevu na nomuni vosa. Rawa ni keimami wele tiko ga na sipi ena so na ka e wavoliti keimami tu. Keimami sega ni kila ni keimami sa tawase mai vei ira na vo ni qele ni sipi mai vua na ivakatawa. Vinaka vakalevu nomuni taura na gauna mo ni vakasaqarai keimami ena vanua beci vakasisila, vakamadua, e rawa ni nanuma na tamata. Sa i koya saka tiko ya na kemuni yaloyalo dina. Mo ni sirovi keimami na vanua sara ga keimami vesu toka mai kina. Sa noqu masu ena bogi nikua, nodra masu na taciqu. Ni na rogoci na domoi keimami, o ni na siro mai na Kalou. Mo ni sotavi keimami na vanua ni leqa, rarawa, na mosi kei na tagi, na ramusu. Keimami davo voli kina. Vinaka vakalevu nomuni loloma, vinaka vakalevu nomuni na sala vata kei keimami ena bogi nikua ka kauti keimami lesu tale mai. Bogi ni mataka me keimami tomana tale neimami veitalanoa. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. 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 Ke ni vosota, na sega beka ni bogi ni mataka, e? Bogi ni siga Tusiti. Vinaka vakalevu, sa vakalesuya tale yani na veiliutaki vei iratou na iliuliu. Naka, Master Navi. Naka, Master. Emeni. Emeni. Master Navi, vinaka sara vakalevu na nomu vakaitavi ena bogi vakanikua. Vakavinavinaka vakalevu. Naka, Master Navi. Vakalevu, vinaka vakalevu. Sega ni rogo, Master. Master Sevu, nomu mic off. Okay. Au via vakavinavinakataka vakalevu Vei iko Master Navi ena vuku ni nomu vakaitavi tiko ena vatavata vinaka oqo, ena dua tale na ulutaga e veisemati vinaka tiko, rawa kina vei keimami, levu sara vei keimami e refresh sara na nona vakasama, na nona memory, ena vuku ni nomu veisemati lesu tale tiko ki na vale tabu. Vinaka vakalevu. Au kila ni na yaco dua na gauna na vanua keimami veiwasei tiko yani kina, na rawa ni keimami na veisemata na veitukutuku e tiko oqo ena iVolatabu. Vinaka vakalevu na nomu veiwasei tiko, na nomu vakaitavi tale tiko vei keimami ena bogi vinaka nikua. Sa na mai masu ena bogi ka tarava, bogi ni Tusiti, ko na mai vakaitavi tale tu vata kei keimami. Sa keimami na nanamaki sara tiko yani kina. Dua ga na itukutuku vei keda lewe ni vuvale. Au sureti iko tale tiko na mataka lailai ni mataka ena dua tale na vatavata ena qaravi tiko kina na veiwasei ena 5 ki na 6 na mataka lailai. Au sureti iko ni mataka, kakua ni calata na gauna ya. Mataka lailai oya, rawa ni keda na veiwasei tiko kina ena vatavata ni veiqaravi oya. Vei kemuni na lewe ni vuvale, ni mataka au qai vakoti tiko na link, au via vakananumi tu ga yani na noda link ni mataka. Tou sa na lade tiko yani va na Zoom platform. Kerekere kevaka se bera ni ko download taka tu na apps ni Zoom, kerekere ke download taka rawa tiko. Io, na vakoti tu yani vei iko na link ni password vata kei na kena ID mo na login mai kina, mo rawa ni sema mai va na Zoom ena bogi ni mataka, veitalatala Leapani. Vica ga na veivakananumi au via vakananumi tiko yani kina vei keda lewe ni vuvale. Sureti iko mataka lailai ni mataka, 5 ki na 6. A vaka tale ga kina ni mataka eda na sema kece tu mai na dua tale, sa na sega ni Google Meet, e sa na sema tu mai va na Zoom. Vakabauta sa na veisemasemati tiko yani ya me yacova ni na rau na vakaitavi oti tiko yani kina o rau na lumuti, o rau na vakaitavi tiko na vatavata vinaka oqo ena vica na macawa sa tu qo e matada, me keda na vuli Vola Tabu tiko kina, veiwasei tu mai kina mai na vosa ni Kalou. E tiko kina luve ni Kalou, na duidui vanua dou sema tu mai kina, me yacova na gauna ka tarava, eda na qai veirogoci domo tale kina. Vinaka sara vakalevu na nomuni veisemati mai. Au sa vakanuinui vinaka tu yani vei ira na gone, vakanuinui vinaka tale tu, dua tale macawa vou vei kemuni na noqu itokani, kemuni na lai cakacaka tiko ni mataka. Vakanuinui vinaka tu yani na kena qaravi rawa tiko na itavi. Ka sa me yacova na gauna ka tarava, keda na qai veirogoci domo tale kina. Me noda vata na veivakalougatataki ni Tamada sa cecere sara. Vinaka vakalevu, ni qai bula toka. Vinaka Master Sevu, vinaka Master Navi.